Aspetta. Жастық шағым қайда менің, жүрегімді елжіреткен жаным қандай жайдарлы еді. Нұри Камал, Каманым ай, күнді ашық жанарың ай, қолым жетпей сөзімді өтпей жаутаңдадым қабағың ай қарағым ай. Нұри Камал, Каманым ай, күнді ашық жанарың ай, қолым жетпей сөзімді өтпей жаутаңдадым қабағың ай қарағым ай. Ойың озық, сөзің тәтті, қандай ана сені тапты. Көңілімнің шарасына сыймай тасып сезім жатты. Нұри Камал, қолым жетпей сөзімді өтпей жаутаңдадым қабағың ай қарағым ай. Нұри Камал, Каманым ай, күнді ашық жанарың ай, қолым жетпей сөзімді өтпей жаутаңдадым қабағың ай қарағым ай.
Асқар Жайлаубаев Қазақ радиосының тікелей толқынында ән салайық бағдарламасында Нури Камал әнін орындаған болатын.